къинойн барам буста а бустуш, и къинош шен мел дукха ду, шен дегӀа тӀехь хьожуш, шен дегӀан ледарлонаш тӀехь, шен дегӀа тӀехь хьесап а деш, шен дика Ӏамал а, шен вон Ӏамал а цхьана терзан тӀехь, шен Ӏилман барамехь, ша дина долу дика а, ша дина долу вон а, и дуста а дусташ, وعمل لما بعد الموت, валаран кийчо еш, оцу веллачул тӀаьхьа хир йолуш йолчу ялсаманин кечам беш, шена Ӏеса ваьллачунна Дала кечйина йолуш йолу жоьжахатенах генавала гӀерташ, Ӏамал йина хилла волуш волу стаг, ма хьекъал долуш ву иза, аьлла Пайхамара, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. والعاجز верг мила ву? Ӏаджиз бохург хьекъал доцу стаг ву боху маьӀна долу цунахь, кхин маьӀнаш а дохку. من أتبع نفسه هواها. Шен дегӀ, шен дегӀан лаамашна тӀаьхьадазийтина волуш волу стаг, ма Ӏовдал стаг ву, аьлла Пайхамара. وتمنى على الله الأماني. А Дала-м гечдийр дара суна. Дела къинтӀера волуш ву. Ас тоба дийр ду кхана. Со дохко вер ву ас летинчу къиношна. Бакъ ду, тоба даран неӀарш дӀайиллина ю вайна. Дала хан елла вайна. Сакъомкъарге кхаччалций, тӀаккха малх бузехьара, малх хьалабаллалций. Делахь, Дала вайна елла йолуш йолу и хан, вайна Дала Ӏеса дийла елла яц и хан. Вайга валар маца кхочур ду ца хаьа вайх цхьанний. Мичча хенан чохь бусалба стаг кийча хилийтархьама, Пайхамара, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, вахьабиллина вайна хӀара некъ. Ӏовдал стаг ву-кх, шен дегӀан лаамашна тӀаьхьа а ваьзна, Дала гечдийр дара суна-м бохуш, са а туьйсуш Ӏаш волу стаг. Дела-м къинхетаме ву: «نبئ عبادي أني أنا الغفور الرحيم». ДӀаалахь шен лайшка, кхаъ баккха, ша къинхетаме а ву, гечдеш а ву. «وأن عذابي هو العذاب الأليم». Амма бакъдолу шен Ӏазап лазаре а ду, боху Дала. ДӀаала, кхаъ баккха шен лайшка, ша къинхетам беш, гечдеш а ву. Делахь дӀа а хаийта цаьрга, шен лаза, шен Ӏазап, шен бекхам лазаре буй и бекхам. И Ӏазап лазаре дуй дӀа а хаийтахь царна. Цундела Ӏумар ибн ал-Хаттабас, радияллаху Ӏанху ва ардах, аьлла-кх: «حاسبوا أنفسكم قبل أن تحاسبوا». Дала шайна хьесап дале хьалха, шайн къиношна тӀехь хьесап дойлаш, шайн догӀмашна тӀехь. Шайн догӀмашна терза хӀоттадай, шайн дегӀан барам бустийла аша. Аша йина йолуш йолу дика Ӏамалш а, вон Ӏамалш а. Кхана догӀур долчу къематдийнахь Дала вайга хоттуш доцуша, вайна хьесап дале хьалха. Дала Къуръан чохь боху, астаӀизу биллахӀ: «يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله», хӀай ийман диллина хилла болу нах, Делах кхоьрийла шу. «ولتنظر نفس ما قدمت لغد». ГӀад аьлла-кх Дала, кхане аьлла. Кханена ша хӀун кечдина хьожийла хӀора дегӀ. «واتقوا الله», Делах кхоьрийла, Делах кхера. «إن الله خبير بما تعملون», Дела хууш ву шуна аша еш йолу Ӏамалш, гуш ву шуна Иза. Хьуламе йолчу ойланашна тӀекхуьуш ву шуна АллахӀ Дела. «ولا تكونوا كالذين نسوا الله». АллахӀ Дела вицвелла лелаш болчу гӀапил болчу нахах тера ма хилалаш. ГӀафла, Дела вицвалар. Дела вицвелла волуш волу стагана хуьлуш болу бекхам муьлхарг бу? «فأنساهم أنفسهم», царна Дела вицвелар, Дала царна шайн догӀмаш дицдалийтар бекхам и хуьлуш бу. Ахь Дела вицвинчу заман чохь, АллахӀ Дала де аьлла долуш долчу Делан авамиршха а, Дала хьуна тӀедехкина долуш долу парзашха а, Дала хьайга ма де аьлла долуш долу, генавала аьлла долу хьарамчуха а ларлуш вай ца хилчахь, Дала де бохург вай догӀмашна хала а хилчахь, вай гӀапил хуьлу тӀаккха, Дела вицвеллачарехь хуьлу вай. МаттигӀула хьехам во вай, Ӏибадатан куцам хӀиттадо вай кеп. Делахь вай Даг чохь иза дацахь, вай дагнаш, вай даг чохь вай хӀора а гӀофил валахь, Дала вайна беш болу бекхам муьлхарг бу? فأنساهم أنفسهم. Царна шайн догӀмаш дицлур ду. فأولئك هم الفاسقون, уьш фасикъ нах бу, боху Дала. Дала царехь ма дойла вай. Цундела Ибну ӀатаӀаллахӀ ас-Сакандари чу боху: أيها العبد, хӀай Делан лай, тӀарикъат, Далла тӀебоьдуш болу некъ, овлияийн некъ, Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ларах хьабаьхкина болуш болчу Делан гергарчу нехан коьрта Ӏалашо адамийн дегнаш хӀокху дуьненан боьхаллехь, и дегнаш цӀандан хилла церан Ӏалашо. Адамийн ойланаш Делан дин тӀехь ойла сацаян. Цундела Дала дика динчу нахахьа воккха суфи а волуш, воккха Ӏеламстаг а волуш, воккха Делан овлия а хилла волуша, Ибну ӀатаӀаллахӀ Сакандари чу вахьабилина болуш болу тӀарикъат некъ буьйцуш долчу жайнахь: أيها العبد, боху цо, хӀай Делан лай, اطلب التوبة من الله تعالى في كل وقت, хӀора хен чохь, хӀора минотехь, хӀора секундехь АллахӀ Делера тоба лахалахь, Дала хьайн и тоба къобалдар лоьхуш хилалахь. فإن الله تعالى قد ندبك إليها. Дала хьо оцу тоба дарна тӀевигна хьуна хьо, Дала хьуна иза марздина хьуна, Дала и хаздина хьуна. Дала и тоба де аьлла хьахдина хьуна иза. فقال تعالى, Дала боху, أستعيذ بالله: وتوبوا إلى الله جميعا أيها المؤمنون. ХӀай муъмин нах, аша массара АллахӀ Деле къинойх дохко а девлла, Далла тӀедерзарца тоба дойла аша, لعلكم تفلحون, хила мега-кх Дала шу декъалдан. Кхечу аятехь боху Дала Ӏазза ва Джалла: إن الله يحب التوابين. Тоба деш хилла болу нах Дела безаш ву. Далла дукха безаш болу шен лай, إن الله, баккъала а АллахӀ Дела, يحب التوابين, таввабинаш, тоба деш болу нах, Далла тӀебоьрзуш болу нах, уьш безаш ма ву ша, боху Дала. ويحب المتطهرين, шайн къинойх тоба динчул тӀаьхьа Деле гечдар доьхуш, АллахӀ Деле гечдар доьхуша, бакъал бакъдолуш дохко биллина хилла болуш болу нах а дукха безаш ма ву ша, боху. Вай Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, аьлла-кх цундела: إني لأستغفر الله في اليوم 70 مرة. 70-зза дийнахь астагӀфируллахӀ олуш ша. Вай ма олу 70-зза, 70-зза долчул а дукхахь. Делахь, Делан гергарчу наха ма-аллара, масех астагӀфируллахӀ ду-кх шега астагӀфируллахӀ баха хьакъ долуш. Со охьахиъна астагӀфируллахӀ, астагӀфируллахӀ, ас Деле гечдар доьху, я АллахӀ, хьоьга гечдар доьху ас бохуш Ӏаш ву со. Делахь даг чохь а хӀинца хӀокху чуьра араваьллачул тӀаьхьа, хӀара астагӀфируллахӀ барам ас кхочушбинчул тӀаьхьа, Дала хьарам динчу тӀе гӀур ву со. Дала ца магадиниг долчун герга ваха хьожур ву со. Сайн дегӀан лаамашна тӀаьхьавезар ву со, сайн дегӀо бохург дийр ду ас, аьлла хьан ойланца, хьан хьесапаца, хьан даг чохь а и далахь, и ду и Делан гергарчу наха бехниг. Масех ахь бохуш долу астагӀфируллахӀ де дош ду, ахь шега и дош бахьана долуш Деле астагӀфируллахӀ баха хьакъ долуш. Цундела Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хӀокхузахь бийцам болуш болу барам тахана вай бохуш долу астагӀфируллахӀ дац шуна, вежарий. Оцу астагӀфируллахӀ бохуш долчу дешан Ӏалашо мел йоккха ю хоуьйту вайна Элча Дала, рахьматан лил Ӏаламин, Ӏаламахь къинхетам беш ваийтина волушехь. Мухьасабатун нафс, дегӀан тӀехь хьесап дар хӀун ду иза? Муха дан дезаш ду и дегӀан тӀехь долу хьесап? Хьайн дегӀ муха цӀандан дезаш ду ахьа иза? Вай хӀора ламазе а хӀутту вай, мархий бутт тӀебеача. Марха кхобу вай, хьаьжцӀа а доьлху вай, сагӀанаш догӀу вай, делахь, оцу Ӏибадатан, вай деш долчу Ӏибадатан лаззат, цуьнан марзо, цуьнан чам хаабала ма беза вайн вай дегнашкахь. Вай даг чохь оцу Ӏибадатан чам вайна хаалур бац, вай догӀмаш вай нисдаллалц. Цундела Ибн ӀатаӀиллахӀ Сакандари чу боху: «فإن أردت التوبة». ХӀинца вай вахьдийцина долуш долу, и Дала а, пайхамара хьахдина долуш долу тоба дан хьо лууш валахь, «فينبغي لك», хьуна там болуш ду хьуна, «ألا تخلو من التفكر طول عمرك». Ахь йоккхуш йолу хьайн заман егӀалле хьаьжжина, и ахь зама кӀезиг йоккхур ялахь, дуьнен чохь дукха йоккхур ялахь. Хьайн замане, ахь дуьнен чохь йоккхуш йолу замане егӀаллиг хьаьжжина, тӀаккха ойла ярах, хьайн хьекъал, хьайн хьесап ахь деса ца дита там болуш ду хьуна. Ойла еш хилалахь, «فتفكر», ойла елахь, «فيما صنعت في نهارك». Ахь дийнахь лелийначун ойла елахь. Вай догӀмашка вай дилча, ас сайн дегӀи, вай хӀун аьлла? Вай мича хьевсина? Вай маса стагана гӀийбат дина? Вай маса стагана доцург кхоьллина? Вай маса стагана тӀехь юьхь-дуьхьал цуьнга дӀа а хӀоьттина, эр доцург аьлла, цуьнан сий тӀе кхевдина? Вай хӀораммо хьенан, вай вежарий а, вай йижарий а жижиг дууш верг мила ву вайна хӀоранна, суна сайн дегӀе хьаьжча-м хаьа. Иштта хӀоранна а вай догӀмашка вай хьаьвсичхьана, хӀокху дегӀе вай тӀехьаьвсичхьана, вай ваьш хӀора а стаг шен дегӀе. Хьан самавалар бӀаьргашца, хьуна сагар бӀаьргаца доцуш, хьан син кхетамаца, Дала хьуна белла болуш болу дин ахунгахьа хьан дог самадаларца, хьайн даг тӀехь Дала хьуна делла долуш долу хьан самавалар бӀаьргашца хьо хьайн дегӀа тӀе хьаьжча, хьуна гӀийла карор ду хӀоранна а, суна сайниг-м карадо иза. Вайна хӀоранна а карор ду. Цундела хӀун аьлла, хӀун дина? Ахь дийнахь динчун ойла йойла ахь. «فإن وجدت طاعة». Ахь дина долуш долу хӀума Далла муьтӀахь веш, Ӏамал иза хиллехь, «فاشكر الله تعالى». Далла шукур делахь цу тӀехь, хам белахь. Доккха Делан ниӀмат ду хьуна иза. «وإن وجدت معصية». Ахь дийнахь дина долуш долчу хӀумангахь хьуна Ӏесалла карийнехь цу чохь, Далла Ӏеса валар хьуна карийнехь, «فوبخ نفسك على ذلك». Хьайн дегӀе бехк буьллуш хилалахь ахь динчу тӀехь. «واستغفر الله وتب إليه». Деле тоба делахь, гечдар дехалахь. «فإنه لا مجلس مع الله أنفع لك من مجلس توبخ فيه نفسك». Хьо хьоца хьалха волчу хенахь, Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва алихи ва саллам, вийцина, ворхӀ стаг ву-кх Дала кхана догӀур долчу къематдийнахь шен ӀиндагӀехьа, «يوم لا ظل إلا ظله», аьлла. ТӀаккха «إلا ظله». Цхьа а ӀиндагӀ доцучу дийнахь Дала шен ӀиндагӀе хӀоттор волуш ворхӀ стаг ву, царех цхьа стаг Делаца ша цхьалха висинчу хенахь, нах бийшина болчу хенахь, Ӏуьйкъана хьан самаваьлла, хьо АллахӀ Делаца виса а висина, Далла хьо уггар герга хуьлуш йолчу хена чохь, хьан бӀаьргахь хи доьссинехь, и стаг ву хьуна боху Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, кхана догӀур долчу къематдийнахь Дела дагавеана боху, Дела дагавеана, бӀаьргахь хи доьссина волуш волу стаг кхана догӀур долчу къематдийнахьа оцу Делан ӀиндагӀехь лаьттар ву хьуна, Дала царех дойла вай. Дала оцу дийнахьа ӀиндагӀах ма хьегадойла вай. Хала де хир долуш ду иза чӀогӀа, бакъдолуш. Цундела Ибн ӀатаӀиллахӀ Сакандаричо боху, хьо Делаца хьо цхьалха висина, хьайн дегӀе бехк боккхуш, ма боьха ду-кх хьо дегӀ, ма Ӏеса хили-кх хьо, хьо кхоьллинчу хьайн Далла, хьо оццул хьо Ӏеса доллушехь хьо дегӀ, Дела ма комаьрша ву-кх хьоьца бохуша, хьайн дегӀа тӀехь хьо велха а воьлхуш. Ӏаралла а хьуна тӀехь сов пайдехь мажлис я ма яц хьуна боху. Цундела Ӏеламнаха олуш хилла: «إذا همت نفسك بالمعصية». Хьан дегӀо хьоьга цхьа гӀо дерг де аьлла, къаьркъа маллахь, Дела реза воцуш долчу хӀуманна герга гӀолахь, корта бахош йолу хӀуманна герга гӀолахь, Дала хьарам дина долчу хӀуманна, фахьишатан герга гӀолахь, масалан, кхидолу милахь долу маӀсият, Далла Ӏеса хуьлуш долчу хӀуманна хьуна герга вахар, хьан дегӀо хьуна даг чу тесча, «فذكرها بالله». И дегӀ Дела дагаваийта хьехаме хилийталахь боху. «فإذا لم ترجع», Дела дагаварца хьан дегӀ юхадоьрзуш дацахь, Далла Ӏеса ца хуьлуш, «فذكرها بأخلاق الرجال», къонахой гӀиллакхаш дагадахкийтий хьайн дегӀ, сацадахь хьажалахь Ӏеса ца волуш. Хьажал, хьайн дегӀо хьо Ӏеса долчу хӀуманна хьо тӀевуьгуш хилча, Дела дагаваийталахь боху. Дела дагавеача а, хьан дегӀ соцуш дацахь, فذكرها بأخلاق الرجال, къонахойн гӀиллакхаш дагадаккхийталахь. Къонахойн коьртехь мила ву? Вай элча Мухьаммад, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, массо а болчу сийлахь болчу турпалхойн, къонахийн коьртехь лаьтташ волу вай эла хилла волу Мухьаммад элча ву-кх, саллаллаху Ӏалайхи ва алихи ва саллама. Цуьнан гӀиллакх дагадаийталахь, цуьнан асхьабийн гӀиллакх дагадаийталахь, авлияийн гӀиллакх дагадаийталахь, салихьинашийн гӀиллакх дагадаийталахь, гӀазот кхелхина болчу, Делан дин доккхуш болчу шухӀадаийн гӀиллакхаш дагадахкийталахь. Дикачу нехан, Ӏеламнехан собар, гӀиллакх дагадаийталахь, боху. Хьо кӀелхьарваккха, хьуна хьайн дегӀа тӀехь хьесап дан некъ бу хӀара вахь буьллуш. فإذا لم ترجع, тӀаккха а хьан дегӀ юхадоьрзуш дац-кх Ӏеса ца волуьйтуш хьо. ХӀан-хӀа, дан дезар боху, хьан дегӀо тӀевуьгуш ву-кх хьо. فذكرها بالفضيحة إذا علم بها الناس. Делахь хӀинца со нахала вер ву-кх. ХӀара хӀума дӀахуур ду-кх сох лаьцна. Ма ледара хӀума ду-кх хӀара аьлла, цӀе йоккхур ю-кх сох аьлла. Нахана и хиъча, хьайна тӀейогӀур йолуш йолу сийсазалла дагаяийти а, хьан дегӀ юхатохалахь боху, Ӏеса ца волуш, хьан дегӀ сацаделахь. فإذا لم ترجع, хьан дегӀ тӀаккха а юхадоьрзуш дацахь, Далла хьо Ӏеса ца волуьйтуш, فاعلم, хьуна хаийла, أنك تلك الساعة, оцу сохьтехь, انقلبت إلى حيوان, хьайбан хьесапе вирзина хьуна, хьо адам долчуьра дӀаваьлла хьуна, хьо адам дац хьуна, хьо хьайба ду хьуна. Кхетам боцуш, хаза ца хезаш, шена луъург дан а деш. Хьайбан бен баш ма ца хета цунна, хьекъал ма дац цуьнан. Цундела ма боху пайхамарс, хьо хьайбанах хьакъаставеш, Дала хьо кхоьллина дела. الكيس من دان نفسه وعمل لما بعد الموت. Хьекъал долуш волу стаг ву хьуна, шен дегӀа тӀехь хьесап а деш, валаран кийчо еш волу стаг. Веллачул тӀаьхьа шена тӀедогӀур долуш долу хӀумаш, хӀара мица дӀадер ду, хӀара вайна тӀедогӀуш дерг хӀума дац. Вай хьошалгӀахь ду. ХӀара яц, вечность яц хӀара. Вай кхузахь совцур долуш дац. Ахь хӀокху дуьнен чохь хӀун а динехь, хьан мел яккхий гӀаланаш елахь, ахь дина агӀонга хьан умматан пайдехь хир долуш долу хӀума ахь ца динехь, хьоьца каш чу догӀур долуш хӀума дац. Вай машенаш яц, вай тоьпаш яц, вай гӀаланаш яц, вайн доьзалш бац, вай зударий бац, вай даьхни а дац. Вай дӀахьур дерг вай йина йолуш йолу Ӏамал ю, вайн дегӀа тӀе хьарчор долуш долу киси а ду. Оцу лахьдичун. Хьан дегӀа а, хьан дегӀа хьарчина долуш долу киса нӀаьнаш диъна дӀадоккхур ду хьан, цхьа кӀезиг йолу ха яьллачул тӀаьхьа. Амма буха юьсуниг ахь йина йолуш йолу я хьан дика Ӏамал, я хьан боьха Ӏамал, хьан чу а еана, къематде даллалц. И къематде хьан тӀедеанчул тӀаьхьа хьесап хир ду, терза хир ду, сират хир ю, сират охьабиллина некъ хир бу, тӀай хир ду. Дукха хӀума ду вайна хьан тӀедаа дезаш. Цул тӀаьхьа бий, абад бохуш долу, вечность бохуш долу хӀума дуй, цкъа а кхин чаккхе йоцуш йолу макъам юй, إما إلى الجنة وإما إلى النار, я ялсамане, я жоьжахати. Чаккхе и ю. ДӀанер йоцуш, дӀайовр йоцуш, йогуш лаьцна жоьжахати ю, ниӀмате хьалаюьззина. Ялсамани ю, Дала цига кхачадойла вай. Цундела шайх Макинуддин ал-Асмар бохуш хилла, рахьимахуллаху таӀала, абдалашах хилла аьлла, дуьйцу иза. Абдалаш муьлхаш бу хьуна аьлча, Дала дуьнен чуьра дӀаходуьйтуш боцуш болу Делан гергара нах бу уьш, авлияаш. Цхьаъ дӀаваьлча, Дала цунна меттана кхин верг хӀоттош, хуьйцуш, абдалаш олу царех. Цо шен дегӀан тӀехь хьесап дар некъ охьабиллина хилла. فإذا جاء المساء حاسبت نفسي, боху цо. Суьйре тӀеэча шен дегӀан тӀехь хьесап дора ша. فأجد كلامي قليلا, шен къамел кӀезиг карадора шена, فما وجدت فيه من خير حمدت الله وشكرته عليه. Ша дина долуш долу дика къамелан, дика къамел шена карийнехь, оцу тӀехь Далла чӀогӀа хастам бора ша, Далла шукур дора ша. وما وجدت فيه من غير ذلك تبت إلى الله واستغفرته. Шена шен къамелехь карийнарг, цхьа Дела реза воцуш, цхьа вон къамел ша динехь, оцу хӀора шен дош дӀа а яздеш, ша дийнахь хьаолуш долу, муьлхха а долу дош дӀаяздеш хилла цу наха. ГӀониг цу юкъахь карийча, и юкъе хьакъастадой, цунах Деле тоба дора ша, Деле гечдар доьхура ша. Иштта кхаьчна Делан гергара нах шаьш кхаьчна болчу макъаме. Цундела масехь астагӀфируллахӀ ду-кх, шега ду-кх астагӀфируллахӀ баха хьакъ долуш, аьлла долуш долу къамел Делан гергарчу наха шайна хетарехь, шайна моттарехь дина дац. Пайхамар боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Байхьакъичо «ШуӀабул иман» олу жайнахь далийна долчу хьадисехь: «Ал-истигъфару мин гӀайри икълаӀин ва хӀува тавбатул каззабин». Деш долчу къиношна тӀера юхаверзар а доцуш, юхаверза Ӏалашо а йоцуш, юхаверза нийят а доцуш, юхаверза лаам боцуш, Деле гечдар доьхуш ву со бохуш со Ӏерах, иза каззабинаш, Делаца шаьш йинчу чӀагӀонгахь харц хилла болчу нехан тоба ду иза, харц тоба ду иза, харц луьйш болчу нехан тоба ду иза. Дала ма дойла вай царех. Дала ма дойла вай царех. Цундела пайхамаран, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, тӀаьхьавазар некъ буй, цуьнан суннат вай лардар, и ю Ӏалашо. ТӀаккха боху Ибн ӀатаӀаллахӀ Сакандаричо: «Ва ла ядхулу Ӏалайкал ихмалу». Ледарло юй Делан авамиршкахь, Дала вайга де аьлла долчуьнгахьа, Дала вайга ма де аьлла долчуьнгахьа. Вай бӀорсане хилар, вай догӀмашкара ледарлонаш хьуна тӀекхочуш яц хьуна иза, илла би ихмалика Ӏан мутабаӀатин набий, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Пайхамаран тӀаьхьавазарехь ахь ледарло гучуяккхалц. Пайхамар суннатан тӀаьхьавазар, иттибаӀ дарехь вайгара цхьаьнгге ледарло йолу-кх, цуьнан суннат тӀера вай дӀадовла, ларах догӀучуьра вай дӀадовла-кх. Хьо ван ма везаре пайхамаран тӀаьхьаваьзна, иттибаӀ деш, хьо ларах вогӀучуьра жимма хьо галволу-кх, эццахь дуьхьал дуьненан хӀумано а, Ӏесало а, шайтӀано а хьуна тӀехь толам боккхуш бу. ولا تحصل لك الرفعة عند الله تعالى إلا بمتابعة النبي صلى الله عليه وآله وسلم. Далла гергахь йолуш йолу рифӀат, хьо веза хилар, хьан макъам, хьо сий долуш хилар, Далла гергахь хьо чотехь хилар, пайхамаран, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, тӀаьхьавазарца бий, цунна тӀаьхьа иттибаӀ дарца бий, цуьнан ларах хьо варца бий, Дала хьуна хьан хуьлуьйтуш дац хьуна. Цундела: «كل أمتي يدخلون الجنة إلا من أبى». ХӀора стаг шен умматехь мел верг ялсамане гӀур волуш ву, оцу ялсамани чу а ца воьдуш, ша-ша дуьхьал ваьлларг бен, аьлла пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. «يا رسول الله، ومن يأبى؟» Мила ву дуьхьал ваьлла верг? Ялсамани чу а ца воьдуш, хӀай Делан элча, аьлла хаьттинчу хенахь пайхамарс аьлла: «من أطاعني دخل الجنة». Шена муьтӀахь хилларг ялсаманехь ву хьуна, ялсамане вахана хьуна. «ومن عصاني فقد أبى». Шена Ӏеса ваьлларг и ву хьуна, ша-ша ялсамани чу а ца воьдуш, оцу ялсамани чу вахарх дуьхьал ваьлла волуш волу стаг. Ма хала дац ялсамане ваха. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ваха шина дашца вай Ӏамал йичи. «وقد جمع الله الخير كله في بيت», боху. Ма хаза ду хӀокху Ибн ӀатаӀаллахӀ Сакандаричун. ТӀарикъат макъам ю шуна хӀара. Тасаввуф некъ бу шуна хӀара. Кху вахьабилниг. Хьажахь, хьо мича кхачош ву оцу тасаввуфо? Тасаввуф Ӏилмано наука ю иза. Цхьаболчара суфизм олу. АхӀа. Шу дуьйцу. Иза-м кӀорга Ӏилма дай. Мичара схьадаьлла хаьа шуна иза? Дела вевзанчул тӀаьхьа, Дела везанчул тӀаьхьа, Дела веза ма везаре вевзанчул тӀаьхьа, Дела вовза ма везаре вевзанчул тӀаьхьа, и Дела вовза ма везар вевзанчул тӀаьхьа Делан гергарчу нехан даг тӀера хьан арадаьлла долуш долу нур ду шуна хӀара тасаввуф Ӏилма. Кхидолу Ӏулумаш ма-хиллара. ХӀара наука ю. ХӀара Ӏилма ду, хӀара институт ю. ХӀокху чухула стагга велла дӀаваллалц чекхвала везаш ву, хӀара институт яьккхина ваьлла цхьа а вац, Делан гергара нах бен. Цул тӀаьхьа схьаделлур ду хьуна хьаделлуш дерш. Кху макъаман чухула хьо дӀавахана бий, дог деллур дац цхьа тавхьид Ӏилмангахь а, Дела цхьаъ веш долчу Ӏилмангахь, Ӏибадат тӀехь а. Цундела боху хӀокху Ибн ӀатаӀаллахӀ Сакандаричо: «وقد جمع الله الخير كله في بيت». Цхьана хӀусаме чохь гулдина хьуна Дала мел долу диканаш. «وجعل مفتاحه», оцу хӀусаман неӀ схьаеллун йолуш долу догӀа Дала дина хьуна, «متابعة النبي صلى الله عليه وسلم», пайхамаран тӀаьхьавазар. Пайхамаран тӀаьхьавазарца бен и догӀа дуьхьал оцу неӀаран хьадасталур долуш дац хьуна. Оцу диканашах схьаюьззина йолуш йолу и хӀусам, и цӀа, и дӀаделлур долуш дац хьуна, и догӀа хьуна карор долуш дац хьуна пайхамарна тӀаьхьавазарца бен, саллаллаху Ӏалайхи ва алихи ва саллам. ХӀунда аьлча Дала ма боху, Ӏазза ва Джалла: «قل إن كنتم تحبون الله», астаӀизу биллахӀ, «قل», ахьа алахь, я Мухьаммад, «إن كنتم تحبون الله», шу далахь Дела везаш, «فاتبعوني», алахь цаьрга, хьайн суннатана тӀаьхьадаза, суна тӀаьхьадаза, шен суннат хьаэца, хьайна тӀаьхьабаза ала цаьрга, я Мухьаммад. «يحببكم الله ويغفر لكم ذنوبكم». ТӀаккха Далла шу дезар ду шуна, Дала шун къиношна гечдийр ду шуна. Дала пайхамарна тӀаьхьа а дезна, къинош гечдинчарех дойла вай. «والله غفور رحيم». АллахӀ Дела къинхетаме а ву, гечдеш а ву. ميزان تعرف به نفسك. Терза муьлхарг ду вайна хӀоранна а вай дегӀ довзар долуш долу. Шайх Абул-Хьасан аш-Шазиличо боху аьлла, цуьнан къамелах даладо Ибн ӀатауллахӀ Сакандаричо, أنه قال: «كل نفسك وزنها بالصلاة». Хьайн дегӀ дуста мегар ду хьуна, хьайн дегӀ барам хӀун бу хаа хьо лууш валахь, ламаз тӀехь. Ламазца хьайн дегӀана терза хӀоттае ахь боху. Ламаз коьрта Ӏибадат ду. Дала вайна тӀе мел даьхкина долуш долчу Ӏибадаташах. Нагахь санна и хьан ламаз дика хиллехь, декъала хилла-кх хьо боху. Нагахь санна и хьан ламаз, «فلينظر إلى صلاته، فمن أراد أن يعرف حقيقته عند الله», Далла гергахь шен хьакъикъат боху хӀун ду хаьий шуна? Хьо ванни хьо муха ву? Бакъ ву хьо Делаца, я харц ву хьо Делаца? Хьо ванни хьо муха ву хьо хаа лууш валахь, оцу АллахӀ Делаца цхьаьна, хьан ойла муха соцуш ю хьо кхоьллина кхиош кхобуш волчу хьан Делаца? Хьо хаа лууш валахь, «فلينظر إلى صلاته», ахь деш долу хьайн ламазе хьажа. Вай деш долу Ӏуьйра ламазше хьовса вай. Вай маса стаг ву вай хьалагӀоттуш? Масал даладечу некъа тӀехь боху вай. ВаллахӀил-Ӏазим, Дала вайн диканиг дойла. Вай къоман дукха доьгӀна халонаш гина вайна. Дала оцу халонашах хьалхадитина, шен ниӀматах хьалабуьззина маьрша мохк а белла, паргӀато яийтина вайна. Доккха масал ду и уггар хьалха са Ӏеса хилла долчу дегӀана а, вайна массарна а. Вай мехкан куьйгалхо Ӏуьйра ламазехь дӀахӀоьттина хьалхаваьлла лаьтташ волуш, набарш еш тӀаьхьахӀиттина долчу къоман сема доцуш Ӏехка ма там бацара вайна. Ӏуьйра ламаз тӀехь вай сема ца хилахь, хир дуй техьа вай мостагӀашна дуьхьал вай сема? Уггаре а доккхахь долуш долу вай мостагӀа муьлхарг ду? Уггаре воккхахь волу вай мостагӀа, вай бӀаьргаш хьалха долу хӀара вай нафс ду шуна. Цул тӀаьхьа вай пхенашхула, цӀий лелачухула лелаш долу шайтӀа ду шуна. Цул тӀаьхьа вай умматан дуьхьал болу вай мостагӀий бу шуна. Уьш вай мел дукха бу вайна хаьа. ХӀокху ламазе хьовса дезарх вай. إما بالسكون والخشوع وإما بالغفلة والعجلة. فلينظر إلى صلاته إما بالسكون والخشوع. Ахь деш долу ламазе хьан мел тем бу, хьан мел Делахь кхерар ду, хьожийла хьо цу ламазе. وإما بالغفلة والعجلة. Ахь ламаз дар сихонан барамехь ламаз дина, тем ца беш, цу тӀехь гӀафил волуш, ахь хьаьнца къамел деш ву хьо? Делаца къамел деш ма ву хьо ламаз тӀехь волчу хенахь. ГӀафил волуш, ойланаш дуьненахь хьалаюьззина йолуш. БолхӀ, некъ, доьзал, зударий, ахча, дуьне, герз. Массо а долу хӀуманах хьан иштта хье хьалакхехкаш болуш, гӀафлат долуш, ахь деш долу ламазе тем болуш, даг чохь хушуӀ долуш, ахь деш долу ламазна юккъехь йоккха башхало ю хьуна. Нагахь санна хьан ламаз, فإن لم تكن بالوصفين الأولين, хьалхара шина куьцаца хьан ламаз догӀуш дацахь, тем барций, Далла муьтӀахь хиларций, فاحث التراب على رأسك, велхахь, хьан дегӀе беаниг боккха сингаттам бу хьуна, бала бу хьуна. Велхахь хьайн дегӀа тӀехь. ХӀокху ламазахь хотталуш долу, кху ламазахь Делан гергарчу наха дийцина долуш долу хӀума, الصدق مع الله бохуш долу хӀумангахь Делаца хьо бакъ хиларехь, хьуна дӀаеллуш йолчу караматан неӀ а доцу хӀара къамел чекхдоккхуш хутбате хьахор ду вай, иншааллаху рахмана. Иншааллаху рахман. Валхьамдулиллахи раббил Ӏаламин.